pagi. Jam Sih. 12 lebih. Mudah-mudahan lah bisa cepat ketemu ya teman-teman ya. Siapa kita apa namanya? Ini suaranya deket loh. Biar abaikan. Mungkin dia mau nganterin atau apa, yang penting kita fokus per. Suara non sih eta? Dena bin Juardi. Kita Bang fokus. Ini suaranya tadi saya juga di suara ini sebelum saya ke bawah ada suara ini loh. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, ini suara apaan sih? Aneh banget. Sep, kita kan itu tuh. Please. Ambil Sep, buat saya Sep. Ingat Sep. Kabutnya Wak tebal banget. Astagfirullahaladzim. Ingat Sep, kuat Sep. Allahu Akbar. Bawa saya itu Sep. Oh, biar saya Si Kamal jeung saha?